loving me no more. Sportáttur með ykkur hérna þessu mánudagskvöldi og já, nú erum við komin í sambandi í Þýskaland og línuna Ragnar Nathanesson. Komdu blessaður, sællum ekki? Jú, sæll blessaður. Hvernig hefur það? Bara ljómandi. Er það ekki? Það mikið gleði þarna hjá þér í Berlín, er það ekki? Jú, jú, menn erum alltaf alveg að missa sér í gleði. Já, hvað er svona rosalega gaman hjá þér núna? Nei, við erum hérna, var hérna Axel Kárason og Arnar Guðjónsson sem beðið voru að hilsa öllum hreppamönnum. Já, auðvitað. Og flóamönnum. Og flóamönnum, það sjálfsögðu. Það gott að þessi komið kveðja frá strákunum okkar hérna út í Berlín. Já, heldur betur. Já, en þetta búið að, já, tveir leikir, þarna, búið að hörku leikir hjá okkur hérna til þess að byrja með? Já, heldur betur maður, eiginlega bara... Fremur en við forðum að vona, sko. Mm-hmm. Satt að segja og tala um síðasta leikurinn á móti Ítalíu sem að við töldum okkur að við áttum, sko, og mistum þetta bara eiginlega frá okkur, þannig að loka stundu, sko. Já, uh-huh. En það er allan að, já, svona mikil veistla þarna hjá okkur, eða ekki bara svona milli leikja að njóta þess að vera þarna á, já, stærsta mótinu? Jú, við þurfum að passa að taka sig ekki of alvarlega, sko, eins og núna var frídagur frá leikjum, en við tókum æfingu og svo bara fórum að skoða borgina meira og glæsileg borgina Berlín og fengum að fáum að skoða hana heil mikið og njóta þess að vera hennu líka. Þú varst hérna, ég sé allan að hérna, já, upplýsingamiljunum karfa.is að það er nú bara myndir að þeir að þú hafi verið klippingu og svona nýta daginn. Já, það var reyndar fullt að annan daginn okkar hérna, það fórum við í, ég og Haukur fórum í klippingu og gera okkur sæta fyrir alla myndavélennar og allt sem er að gera. Mm-hmm. Og það hefðu hérna svona, ansi vel hjá þér allána? Já, talum við um Hauk, sko, hann rýfur leikið sem upp á nýtt stig, svona ný klippur og fallegur. Mm-hmm. En hvernig hefur annars svona stemningi verið þetta? Nú var ég það ekki í gær að þá vakti athygli áhorenda íslensku. Þeir voru það ekki bara allan tíman trilltir. Ég hef aldrei upplifað aðræðins stemningu voru í þeim og bara sannur heiður að fá að spila þegar eru svona áhorendir í stúkunum og 20 mínútur eftir leik voru þeir ennþá að öskra frum Ísland og og við okkur fannst okkur bara fyrir að koma aftur og öllin að klappa aftur og meira fyrir en bara að standa svona við baki á manni, þetta er bara ólýsanlegt, sko. Og já, veistu eitthvað, hvað eru margir Íslendingar hann úti? Þetta er náttúrulega svolítið fjöldi sem fylgdi ykkur út. Þetta eru milli 800 og 1000 áhörundur sem eru hérna fyrir Íslandsönd. Þannig að þetta er ekkit svona menn sem að sitja bara á pöllunum allan tímun og þegja? Alls ekki, það er alveg öskur úr sér lungun og ég heldur ekki að tala mánuðum saman eftir móti. Nei, þeir allan að láta vel heyri í sér þessi litla þjóð. Alveg rosalega, sko, sína bara að gefur okkur líka svo mikil stöðning að sjá hvað allir eru með stórt hjarta og hjálpar okkur bara að mæta þessum stærri þjóðum sem að allir telja sig betri en við og við mætiðum bara og sínum það að þeir eru ekkert svona mikið betri en við. Já, En hvað var svona skemmtilegast í daginn í dag? Þeir náttúrulega voru með frídag í daginn í dag og fyrir utan æfingu, hvað fóruð þið að gera? Við hérna, eftir æfingu fórum við gott í jóka sem að ég orðin mikill aðdáðan að jóka. Já, sem að var hérna gríðalega gott fyrir bara líkam og sál. Mm-hmm. Hver náðu þeirlega plata þið í þetta? Hver platar þið í jóka? Það er hérna við fengum sér jóka kennara til að vera mjög okkur. Þannig að þið komið allir svona liður í heim bara? Já, og svo hérna svo fórum við bara að skoða borgina meira og gaman hjá okkur, sko. Já. Og já, ég og Ægir sambýlismaður minn frá Sundsvall, við fórum og tókum göngutur saman áðan og fara yfir gamla sögur frá Sundsvall. Já,
Nákvæmlega, þær hafa náttúrulega verið ófáar Já, heldur betur Já. En nú kemur bara næsta leik Þetta rosalega þétt program hjá okkur Þetta hvað, fimm leikir og sex stöðum? Já En, og morgun mætti við Serbíu sem gríðarlega sterkt lið og við erum að koma okkur það hugafara að mæta þeim og tala með Gumma þeir eru hérna að hristi hann hérna Vladi Dívat hérna á hótelinu Já Hann mætti til að standaði baki á þeim þannig að við verðum allir þess að mæta þeim á morgun Já Og já, það nú ekki vera að vera þarna í kringum þess að þú ert náttúrulega, þú hlýtur að það ekki að fá svona millilegja þegar þið ekki að spila við þá og þetta ekki þá alveg bara svona, já, herðu, ég að spila hérna móti þessari hetju? Jó, það náttúrulega rosalegt og eins og ég hérna Denver maður og fyrir leikinn þá tók ég höndin á Gallinari og við skiptumst á merkjum, þá mér fannst alltaf í kjöldtæk svona, búin að horfa mikið að leikja með honum og fylgjast mikið með honum og svo þetta mikið búin að horfa á Páka Svol og svo maður bara borðandi morgumat fyrir hliðinu honum Nákvæmlega Það svona og búin að spila mótið Dirkn og Vitski sem maður alltaf búin að horfa sem maður bara ungur krakki Það vissulega skrítið að svona, spila mótið öllum þessum köllin sem maður búin að horfa og fylgjast með og kveti eins og brjálæðingur og svo allt þín þetta orðnir andstæðingar manns á vellinu það bara ólýsileg tilfinning og ekki verra því að þeir eru að halda í þá já, tala mig það að ef að þeir fara eitthvað að vannmeita okkur sko við getum sínt þeim að við erum miklu meira en þeir halda sem er bara náttúrulega fylg betur tilfinning sko sína að maður ekkert lamba að leika sér Já. Svo náttúrulega eftir leikinni gær þetta var náttúrulega þvílík íþrótta helgi og náttúrulega eftir leikinni gær þá fór knaspinu strákanir okkar að spila og tryggja sér líka á Evrópumót Já sem er náttúrulega glæsileg sigur fyrir þessa æðislu þjóð og sem að Íslandi eru bæði með aðila í körfuboltanum og fótboltanum í á EM og tala um allt sem þeir eru að geta í handbóltanum að sína bara hvað við erum sterk í 24 þeir hafa náttúrulega ekki þeir hljóta nú hafa það í huga að þeir mega náttúrulega ekki vera langt á eftir ykkur hérna, það náttúrulega handbólti löngu búin að gera svona og svo kemur körfuboltalandslið og já, knattspyrnu landslið var nú að reyna að gera það saman og þið já Þið svona, við getum hugað okkur það að við vorum allan undan þeim að gera þetta. Já, nákvæmlega. Þannig að það gott að sé allan einhverju að fylgja eftir ykkur. Já, alveg. Og við vitum það að þetta er ekki síðasta skipti sem korki fótboltinn í körfuboltinn kemst á svona stórmót. Nei, nákvæmlega. Það bara svo mikið af ungum endurlegum strákum að koma upp í öllum íþróttum. Það er mér talað að það þarf að fara að senda. Ungarnilega leikmenn til Íslands til að gera það að betri leikmennum Já, ekki vetur af og sendi þetta náttúrulega landsbyðina Já Þannig Það ágætt, eru þið aldrei þarna í landsliðsóknum þarna svona þeir sem eru úr landsbyðinni og hinn eru úr höfuborgarsvönni það hafið þið ekkert verið að leika ykkur að taka svona leiku í hvern annan bara Nei, ekkert eitthvað þannig en meira svona að koma að segja, rífast hvori betri staðinu, landsbyrðin eða höfuborgarsvæðið og landsbyrðin vinnur auðvitað alltaf, það miklu betra að vera þar í kyrðinu og róinu í frekarinn þessi brjálaði sem Reykjavík er Þannig að þetta er nú aldrei rifildi Nei, ég sé það nú ekki Nei, nokkala En Ragnar Náðarsson, þakka að kælaði fyrir að gefa okkur tíma og já, það verða allir brjálaðir fyrir fram að sjónvarpið á morgun Já, þeir sem eru ekki staðsettir í Berlín Já, það er bara bestu þakkir og kveðir á sveita strákana Já, sömulegis kveðir heim Já, bestu þakkir og gangi vel Takk Já, það er náttúrulega, leikurinn er náttúrulega bara strax á morgun Þetta er náttúrulega útrúlega rangur en það eru náttúrulega fylgjur svo eftir á karvan.is og við ætlum að reyna að ná sambandið þá hér á eftir og svo eru náttúrulega leikurinn í beinni á rúf á morgun Ríkisrásinu okkar og
Nú er það bara orðið stólið úr með verði ég að segja því ég ekki með það fyrir fram þá ég búin að gleyma klukkan hvað leikurinn hefst á morgun Kemst inn á það eftir En við heldum okkur áfram í köruboltanum og svo förum við aðeins yfir í torfæruna eftir það Far ekki langt Hljómar Suðurland Þetta Suðurland FM 963